estás haciendo? Dibujo un mapa del bosque con todos los sitios donde algún niño ha dejado su huella. Oh. Sigue el mapa de Craig y explora cada día un lugar increíble del bosque. ¡A toda velocidad! Un mundo alucinante lleno de aventuras, Es hora de ponerse serios. peligros y amigos. No me importa lo que hagamos, siempre que estemos juntos. Hay tanto por descubrir ¿Qué hacemos primero? en el especial El Bosque de Craig. El lunes en Boing.